Cabeza, del latín caput, parte superior y principal del cuerpo humano, el que gobierna o preside en una agrupación, comunidad o pueblo, superior, jefe, principio de alguna cosa, como cabeza de proceso, de sentencia, de escritura, quien mueve, acaudilla o dirige algún partido o bando. Verbo cabecilla, la persona como cuando se dice suceder por cabezas, en que se hereda por propia persona y no por representación de otra, en tanto que suceder por troncos consiste en heredar en lugar de los padres. Juicio, capacidad, talento, capital de un territorio. Res, res, cada uno de los animales que componen un rebaño, mañanada, piara o cualquier conjunto de ganado. Antiguamente, encabezamiento, como reparto de contribuciones. Asimismo, capítulo de un texto legal u otro escrito. Según el Espasa, cada uno de los individuos comprendidos en una tabla de mortalidad. Por extensión, los asegurados en una póliza, que por ello se dice sobre una o más cabezas. Conviene anotar que este sustantivo es de los que admiten, según las acepciones, el masculino o el femenino. Lo primero es lo menos habitual y reservado para los jefes o superiores. Verbo cabo de armería, mala cabeza. Per cápita, a la cabeza, delante o al frente. Suele referirse a quien asume la jefatura en actos públicos, en movimientos ideológicos y en hechos sediciosos. Alzar cabeza, salir de pobreza, apuro, enfermedad o desgracia. Bajar la cabeza, materialmente inclinarla, que significa saludo, respetuoso acatamiento o afirmación. En sentido figurado, obedecer sin réplica, someterse, humillarse. Dar de cabeza, perder autoridad o encubrada posición. De la cabeza de uno, de propia invención o iniciativa. Dejar en cabeza de mayorazgo, vincular una cosa, descomponerse la cabeza, perder la razón, enloquecer. Dolerle a uno la cabeza, en lo figurado, estar harto de un cargo, hallarse próximo a perder el influjo o la autoridad. Hacer cabeza, ser el principal en un lugar o negocio. Ir cabeza abajo, arruinarse. Levantar cabeza, lo mismo que alzar cabeza, verbo. Liarse la manta a la cabeza, verbo manta. Meter la cabeza en algún lugar, ser admitido o introducido o introducirse en él. No dejar títere con cabeza, verbo títere. Oler la cabeza a pólvora, encontrarse en peligro de ejecución con mayor propiedad por fusilamiento o de muerte violenta, como seriamente amenazado por cuestiones personales
u odios políticos. Otorgar de cabeza, decir que sí bajándola, abnuando, pero nunca el atroz anglicismo de sacudir la cabeza, entre comillas, sacudir la cabeza. Perder la cabeza, volverse loco realmente, dejarse llevar por una pasión a grado próximo al de la enajenación mental. Podrido de cabeza, se decía antiguamente por loco o por necio. Poner sobre la cabeza, tratándose de documentos pontificios y algunos reales, colocárselos sobre la cabeza en señal de respeto y acatamiento, considerado hoy excesivo el funcionario que los recibe. Ponerse a la cabeza, verbo a la cabeza, por cabezas, verbo sucesión por cabezas, quebrarse la cabeza, proceder con sumo esmero y cuidado, afanarse por superar problema o situación adverso, sentarse la cabeza, recobrar el juicio, sosegarse una pasión, tirarse los trastos a la cabeza, verbo trasto, tocado de la cabeza, chiflado, mentecato, torcer la cabeza, enfermar o morir, vestirse por la cabeza, ser mujer o clérigo, la adopción masiva de los pantalones por el sector femenino y la difundida vestimenta laical entre los sacerdotes arrincona ya en lo pretérito la expresión